Biso bese abende limbi bamba micro, abende limbi batia ba micro, abende limbi mende we. Ah bon. Abende. Volume grave. Allô, allô, allô. Mboja sena. Abende limbi ngwa jeru na mbenge. Ni bodina di kate bune biso bese. Na di kate benya mumbunya. Moi, tu sais, muna bakoko bana ba beba benona bana ebele. Na ndele na boza. Ate di som jeta. Na tata mote na miso matela. Bapoi ojene. Muna yango bunya mturu. Na ya mutu pe ni. Na oyi oja onde mana mo osomise. Ya belao mu samba mambuwenge aluba na so. Masawu bu. Abende limbi Yeah. Olango episode sengi. Na ye keltenge. No na no ye na nubela nubele nubela bepe. Abende sujumelwo lende na. Ba utu ke ba ipo kamo. Ba fe ba sise. Ba belunge o mimbuma we. Abende limbi. Ina woko eleksona. Ebe mgban. Ebe ndenge. Ba dolo ndenge e. Ndem dim sange na ndolo. L'Esprit Saint demeure notre compagnon. Très distant de la pauvreté et de la richesse. Seul cet Esprit Saint doit faire le chemin de tout un chacun. Et plus tard, au seuil de sa vieillesse, il va devenir flamboyant de plein d'exemples. C'est le cas. Donc, je suis très heureux. Grand frère Manou, qui m'a tenu pendant des années durant, m'a rendu ce que je suis aujourd'hui. J'étais, mais il a fait un excès et que Dieu lui accorde encore longue vie. Amen, amen, amen. À vous, ma famille, je ne vais pas vous dire de venir assister auprès de moi dans un grand château en Verdun, non. Mais c'est de cœur que j'ai demandé que vous venez. Et vous êtes venus. Que Dieu vous bénisse. Amen. Ah, cher ami fraternel Beaux-Arts, je ne sais pas là où tu es. J'aurais voulu que devant Dieu. Beaux-Arts sort. J'aurais voulu que devant Dieu et devant mes amis, que je vous présente comme un ami sûr, qui a toujours su comprendre que ça est ceci, et que ça aussi comprenne que Beaux-Arts, tu es ceci. Et au nom de Dieu, que ta maison règne d'amour et de bonheur. Cher Broda, nous allons lever le verre. Vous allez boire sans limite si vous pouvez. Mais ne vous noyez pas au fond de ce verre, car on ne sait jamais, on a encore besoin de vivre. Mbana et je n'ai pas de prière. Vous êtes mes prières. Je n'ai plus de salive, vous êtes ma salive. J'ai l'appétit, vous êtes mon appétit. À Bozal, il y en a quoi quoi. Applaudissez pour son pain de Ngondo. Il est là. Nous sommes comme deux ombres, comme deux êtres, comme deux amis, comme deux frères. Il incombe aujourd'hui la fidélité de ce que c'est que les hommes, entre les hommes. Beaux-Arts, que Dieu t'entende. Maintenant, nous allons passer aux apéros. J'ai pris J'ai pris sa place, Monsieur Didier. Nous allons écouter le tam-tam. Moi, ça. Mwingi. Un, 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 un. Moi, ça t'aile. Salabote bolona tete, salabote bolona tete, babole moye dube, nika ibakala. Awo, nika ibakala, nika ipewe, awo, nika ibakala, nika ibakala. Awo, nika ibakala, nika ibakala. Salabote bolona tete, salabote bolona tete, babole moye dube, nika ibakala. Awo, nika ibakala, nika ipewe, awo, nika ibakala, nika ibakala. Awo, nika ibakala, nika ibakala. Salabote bolona tete, salabote bolona tete, babole moye dube, nika ibakala. Massa. Massa tele. Oh lolo ilo. Oh. Comme t'es là. Le cocktail est donc ouvert. Les tables peuvent aller se servir. C'est libre.